สลากกินแบ่งรัฐบาลกิจการสลากกินแบ่งในมลรัฐจอร์เจียเขาสามารถสร้างแบรนด์ของตนเองแบรนด์ก็คือยี่ห้อของตัวเองที่ได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วนของสังคมมีอีก7มลรัฐที่นำเอาสลากของจอร์เจียไปเป็นต้นแบบทั้งในด้านการขายการตลาดแล้วก็การบริหารจัดการนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าความรับผิดชอบต่อสังคมของสำนักงานสลากมลรัฐจอร์เจียสนับสนุนงบประมาณ6.4 ล้านบาทต่อปี200,000 เหรียญต่อปีไปกับการบำบัดผู้ติดการพนันนะครับแล้วก็สำหรับการโฆษณาในแต่ละครั้งหรือบนสลากของลอตเตอรี่มลรัฐจอร์เจียจะเขียนมาเลยว่าขอให้ทุกท่าน play responsibly มีความรับผิดชอบในการเล่นด้วยนะครับเตือนว่าอย่าเล่นมากไปนะครับที่สำคัญก็คือว่าท่านอาจารย์แลรี่เปรียบเทียบได้อย่างเห็นภาพก็คือว่าที่เมืองไทยเราซื้อลอตเตอรี่จากใครครับมาขายตามร้านขายเวลาไปกินส้มตำกินเป็ดย่างก็จะมาขายให้เราใช่ไหมฮะที่จอร์เจียซื้ออย่างนั้นไม่ได้นะครับจะไปซื้อลอตเตอรี่ต้องซื้อจากผู้ขายปลีกรายย่อยที่ได้รับอนุมัติจากมลรัฐรัฐบาลมลรัฐนะครับได้รับไลเซนส์จากมลรัฐถามว่าเป็นการจำกัดวงจำกัดผลประโยชน์ไหมจากข้อมูลไม่ใช่เลยนะครับปรากฏว่ามีเงินหมุนเวียนในวงจรผู้ค้าปลีกประมาณ200 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดการจ้างงานเพราะว่าร้านขาย7-Eleven ร้านขายตามปั๊มน้ำมันต้องมีการจ้างคนงานปรากฏว่ามีการจ้างงานประมาณ 50,000 คนเพื่อมาขายสลากนะครับฉะนั้นแล้วมันเป็นการกระจายรายได้ที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้เกิดระบบการขายที่โปร่งใสแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับมีประสิทธิภาพมันก่อให้เกิดยี่ห้อเป็นแบรนด์ของตัวเองยังไงเป็นแบรนด์ที่รับการยอมรับและการเคารพเชื่อมั่นจากประชาชนตรงที่ว่าผู้ที่ได้รับทุนนักศึกษาที่ได้รับทุนเมื่อจบไปแล้วเขาภูมิใจที่จะใส่ไปในใบสมัครงานว่าเขาเป็น Hope Scholar หรือผู้ได้รับทุน Hope นะครับได้รับทุน Hope แล้วก็สื่อในการโฆษณาการตลาดของเขาครอบคลุมทุกจุดทุกภาคส่วนของสังคมนะครับทั้งโทรทัศน์ทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งโซเชียลมีเดียผมมั่นใจไม่มี Line sticker ไหม Professor Dr. Berman does the GLC have this line stickers Does it have it what? line stickers on the line application I don't understand. Okay, that's fine. Probably not. Probably not. But in Thailand, you must have that. Oh no, we don't. It's No. part of the marketing strategy. Okay. เมืองไทยต้องมี line sticker นะครับไม่งั้นไม่ได้เกิดนะครับโอเคครับ I do have my lottery ticket here for July 1. And if I win, I will donate a part of my winnings to COLA and Kankan University, okay? So you all heard that. So now all right. So that's a public good. So since, I'll try to wrap this up. Since the 1990s, 17 states have enacted merit-based scholarship programs to broaden access to higher education and increase completion rates by providing financial incentives for students. There are common goals in all the states I'm going to talk about right now, and I think it's the goal for education system here at Kanken as well, or in all Thailand. We want to attract and retain the best students. We want to widen opportunities in higher education. We want to promote and reward academic achievement. We want to increase college graduation rates and attainment rates. And we want to increase college completion and graduation rates. And what the lottery does, it provides a means to accomplish that. What's interesting to me is that 7 states, but in particular, but Tennessee is a good example, have adopted the Hope Scholarship model almost exactly. Tennessee, Arkansas, Florida, Georgia, Kentucky, New Mexico, South Carolina, and West Virginia. All of these states have drawn from the experience of Georgia in building their lottery.
I'm going to skip these because there's not enough time, but I will tell you that my presentation is available to anyone here, and I'd be happy to share these PowerPoint slides with you so you can see a little more in detail what I'm showing you. This is the average base of the scholarships awarded. So Kentucky is the least, the average scholarship of $1,369 to a student, all the way to South Carolina, which offers $4,855. Georgia is right here at now $4,372. This is a comparison of the number of students served by different states. And you can see Florida, which is a very populous state, serves the most students. Here is Georgia second with 123,471 students. This is in 2011. Here's an example of Texas, the great state of Texas in the United States, very large state. 63% of the lottery money goes to prizes paid, but 26% goes to the Foundation for Schools funds. 5% goes to retailer commissions, 4.4% to lottery administration, and 1.4% to other state programs, and that comes from unclaimed prize money. There are people who win lotteries and they lose their tickets or they forget they have it. They never check their ticket. And in the state of Texas, that amounts to 1.4% of the overall $16 billion. And that money goes to programs other than education. In California, the other state that I have lived in, their distribution goes 39.3% for prizes, but look at that for education, 26.6%. And retailer compensation, just 4.9%, and direct costs are very small. So you can see the theme here is states have adopted throughout the United States, and no one is changing their mind on this. This is the distribution to education in California. K through 12 gets $21.4 million. And community colleges, 3.6. This is how the lottery dollar is spent in California. Game costs are just 1.7 cents. Operating expenses, 3.4%. Retailer costs, 6.8%. But 28.4 cents for operating income to education. And of course, the largest amount is the prize money. And I'll conclude after I have just 2 more minutes of comments. I'll let Top translate this. ครับก็มีที่กล่าวไว้ว่ามีหลายมลรัฐที่นำเอามลรัฐจอร์เจียไปเป็นต้นแบบในการจัดตั้งแล้วก็บริหารจัดการสลากกินแบ่งรัฐบาลของมลรัฐตนเองนะครับซึ่งทุกมลรัฐที่นำเอาต้นแบบของมลรัฐจอร์เจียไปใช้ก็มีจุดเน้นเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากว่าสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วเขาเน้นเรื่องการศึกษาอย่างเดียวเลยนะครับก็พบว่าโดยเน้นไปที่การเพิ่มโอกาสทางการศึกษาแล้วก็ส่งเสริมนักเรียนนักศึกษาที่มีคุณภาพนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าเขาเน้นมากคืออัตราการจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วก็ระดับอุดมศึกษานะครับอาจารย์แลรี่เบอร์แมนได้นำเสนอข้อมูลจากมลรัฐที่ใหญ่ที่สุด2มลรัฐในประเทศอเมริกาคือมลรัฐเท็กซัสกับแคลิฟอร์เนียนะครับซึ่งมีส่วนแบ่งของรายจ่ายจากเงินรายได้สลากเหมือนกับมลรัฐจอร์เจียก็คือว่าอันดับหนึ่งก็คือต้องเป็นรางวัลเงินรางวัลนะครับซื้อเพื่อชนะนะครับซื้อเพื่อได้รางวัลนะฮะสองก็คือว่า2รายจ่ายที่สำคัญก็คือรายจ่ายเพื่อการศึกษาที่ได้กล่าวมาแล้วให้ทุนแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมเด็กก่อนวัยเรียนนะครับส่วนค่าใช้จ่ายแล้วก็เงินกำไรให้กับผู้ค้าปลีกนั้นน้อยมากนะฮะเป็นอันดับสุดท้ายในมลรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งเป็นมลรัฐที่GDP สูงกว่าประเทศไทยนะครับเป็นมลรัฐที่ GDP สูงกว่าประเทศไทยเศรษฐกิจใหญ่มากนะครับเขาลงทุนไปกับเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็วิทยาลัยชุมชนนะครับนี่คือวิสัยทัศน์ของประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับวิสัยนำเงินรายได้ไปสนับสนุน
การศึกษาขั้นพื้นฐานและวิทยาลัยชุมชนนะครับ So why is all this important? It's important because every bit of data we have shows that the higher and the longer you stay in college and the more and the greater the more advanced your degree, the greater the correlation is with income and with opportunity. And one of the things we've studied is lotteries around the world. We don't have time today to go into all of these examples, but I would bring your attention to this one book, LaFleur's 2014 World Lottery Almanac. Those of you who are interested in lotteries, how they operate around the world, and how they are tied to social good and educational opportunities, this is the source that you want to read and you want to look at. It's one that I have used extensively in my own research. It's an almanac of the worldwide lottery industry. The world's biggest lotteries, just so you'll know, Italy has the largest lottery in the world, Lottomatica, followed closely by China, their welfare lottery, China Sports Lottery, and then a whole range of other countries. Singapore at 4.8. I just mentioned this, the benefits of a college degree in the United States. And one of the things the Hope Scholarship does and the lottery funding does is that it changes lives. Now, the big difference in the United States lottery compared to Thailand lottery in terms of the gaming itself is that in the United States, in the stores, one can go in and you can participate in a lottery, in a scratch-off card, in a drawing card, in a computer game. There are probably 15 or 16 different options that you can play, all with different odds and all with different satisfaction levels. Some immediate, a scratch-off card, but some where you wait for the drawing. But the lottery is changing lives. And how wonderful it is really that a state can create a system, an industry-wide model that allows people to play a game, to spend their own money the way they want, and all the proceeds of that go to educational opportunity, not to a general fund. And therefore the state, the government, finds less of a reason to tax